Нарты кадджыты сылгоймӕгты нӕмттӕ ӕмӕ зындзырдты семантикон хицӕндзинӕдтӕ дыгурон диалекты, ӕрхӕцӕн нысӕнттӕй пайдакӕнынады хицӕндзинӕдтӕ ирон ӕвзаджы. Уыимӕ ма коронавирусы пандемийӕ ӕнвӕндад фӕзынд медиатыгъдады ӕвзаджы. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыдысты филологон наукӕты доктор Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы наукӕйы сгуыхт архайӕг Гуыриаты Тамерланы номыл фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон конференци. Ӕвзагзонынад, литературӕ ӕмӕ фольклористикӕйы наукон раныхӕстӕ бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институт, Цӕгат Кавказы хӕххон аграрон университет, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары наукон центры минӕвӕрттӕ. Бацархайдтой ма Португали, Иран, Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты раззагдӕр ахуыргондтӕ ӕмӕ филологтӕ дӕр. Гуыриаты Тамерланы ном зындгонд у канд нӕ республикӕйы нӕ, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Цы стыр зонадон куыст бакодта, уый не ппӕт уый амонинаг никӕмӕн у, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ ӕхсӕнад уымӕй уӕлдай ма тынг бирӕ кодта ӕхсӕнадон куыст дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг кусын сывӕллӕтты литературӕйыл, фарстатыл. Мӕ темӕйӕ дӕр ӕз тынг бузныг дӕн Тамерлан Александровичы. Гуыриаты Тамерланы наукон ӕмхицтӕ афтӕ бирӕвӕрсыгмӕ уӕрӕх сты, ӕмӕ на конференцийы гуманитарон наукӕты кӕцыфӕнды къабазы дӕр чи кусы, уыдонӕй алчидӕр йӕхицӕн ссардзӕнис цыдӕр бынат ӕмӕ йӕ иртасӕн куысты йӕ ӕнтыстытӕ иртасӕн куысты йын цы ӕнтыстытӕ ис, йӕ уыдон рӕгъмӕ рахӕсдзӕнис йӕ ӕмкусджытӕ размӕ ӕмӕ афтӕмӕй кӕрӕдзийы куыстимӕ зонгӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ дунеӕнкъарынад, нӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц.